Bawipa ih hna kan ṭuan dan hi ret men lo ral do suaktu ding kan si kha Bawipa in duhsakmi si. Cucu Bible in tahṭhimnak tawi famkim ka lak men ding i, a pakhatnak ah cun Genesis 12 sungah ziang kan hmuh ti le Bible ah hmun hnih in a ngan i a pakhatnak ah cu hitin a ti. Abram kha anmai umnak ihsin Egypt ram ah an va feh tikah a ti. A nupi Sarah cu a mawi tuk tikah, "Kan nu, nang hi na hmel a mawi i a ṭhat ruangah ka pasal a si tiah na ti si le na pasal Abram hi in that thei. A pakhatnak ah keimah in thah lonak dingah, ka himnak dingah a naunu ka si tiah na ti ding," a ti. A pahnihnak ah, "Cuti na ti a si le a naunu ka si tiah na ti si le bomnak tla tampi kan ngah ding a si," tiah bomnak a ruat a ti. A pathumnak ah, "Kan innsang kan him ding," tiah a ti a ti. Cu ngaingai in an va feh tikah Potifar siangpahrang bawipa in a ti, a pakhatnak ah, 12nak ah Potifar siangpahrang bawipa hnen i an va thlen tikah, anih Abram cun caan tawite sung kan ram ah paam a tlun ruangah an ram ah ral kan kian, ral kan tlan a si tiah an ruat aw i caan tawite Egypt ram ah kan um ding i in bom theinak dingah a naunu ka si na ti ding. Cun kan himnak dingah a naunu ka si na ti ding. Cun an ram i kan um sungah thluasuah kan co i an ram ah kan um theinak dingah a naunu ka si, a nupi ka si lo tiah na ti ding tiah thu pathum a tiam. Cuih a thutiammi vekin an va thleng ngaingai tikah an kuttang pawl in Sarah cu an hmuh tikah a hmel mawi zet i an zoh ve tein, "Nang hi pasal na nei maw?" an ti tikah, "Ka nei lo," ti. "Asile atu nangmah thawn a fehmi zo si ti le in sim," tiah an suh tikah, "Abram a si, ka unaupa a si," tiah a ti ngaingai. Cuih a ti ve tein a pakhatnak ah, "Cuti na ti si le bomnak tampi kan ngah ding," an ti i Faro siangpahrang bawipa in Abram kha thuphan per ve tein, asilole ka nupi si ti loin ka naunu a si tiah, ka farnu si tiah a ti ve tein Faro bawipa in ka nupi dingah rak hruai uh a ti. An va hruai i lak, kalauk, rang, saṭil tampi le sui le ngun le hlawn thilri tampi a co ngaingai. A pakhatnak, 12 sung i a pakhatnak i kan lak tlang dingmi cu ka nupi si lo tiah poi lo ti men in ka naunu si a ti menmi ruangah lennak le thluasuah tampi a co nain Jehovah a nungmi Pathian a thin a heng. Cucu kan hngilh lo ding. Hihi cu ka naunu si a ti i cuih a ti ve tein Jehovah nungmi Pathian a thinheng i nasa takin Faro bawipa le a unau sungkhat parah natsia cuih zan rori a tlunter a ti. Ke tuzan caan ah ramsung ramleng kan umnak ah khui khui kan um khalah kan kai kan ṭongmi a poi lo tiah daithlang in Abram vekin phawt hluahhlo men in, ṭong hluahhlo men in um loin James Bible sungah kan hmur kan ka hi kan ralrin ṭul. Proverb sungah kan ṭongmi vek cekcin kan at a ti ruangah Abram in poi lo tiah poisa lo i a ṭongmi te cu Faro innsungsang ah natsia le thihlonak tiang thleng dingmi nat a rak thleng. Amah cu poi lo timi a bummi cu thluasuah a co a bang nain Pathian a thinheng. Mi kan bum ding i duhtawk hrokhrawl in online khalah seh, line par khalah duhdun kan ṭong ding tunlai tla cu online ah hi thungai rel um dah lo. Thuphan hlir lawlaw kan rel. Asinain Bible in na ṭong vekin at ding a ti ruangah kannih AG family i a telmi pawl kan hmur kan ka hi Pathian mi le fa i hmurka hi a thupi tuk. Poi lo ti men in thlahthlam aw hlah uhsi. Thutlangpi kan sim, kan run cinkennak dingah sual ziang tluk i ka tuah khal le poi lo tiah mah le mah kan khuan hluat awmi, mah le mah poi lo tiah tha, sual tha kan pek aw kan khuan hluat awmi hi Pathian hmaiah a poi zetmi thil ah a cang a si timi kha mah le mah khuan hluat thei kan si lo timi kha kan hngilh lo ding. Cun a pahnihnak ah ka naunu si a ti men ruangah Amah cu ka him ding tin, kan him ding ti khan a ruat i ka naunu si a timi kha cuih a ṭongmi cun Faro bawipa in ziang ah na nupi si nain cutin i bum tiah Abram cu a rang thei tawk a kawh i Egypt ram khal ah um nawn hlah uh, tlan uh tiah a dawi. Anmah cu rawl khop tein kan ei ding i Egypt ram ah kan ram a ṭhat hlan lo kan um ding tiah a tum nain poi lo tiah ka naunu tiah a bum menmi ruangah Egypt rawl khal ei ngah nawn loin khai ram ah nun nuam zetin um ngam nawn loin dawi a tong ti kha kan thei. Poi lo tiah thlahthlam aw nun, poi lo tiah kan ṭongmi, poi lo tiah mah le mah sual thazaang pek i khuanhlot nun kan neihmi a taktak cu kan sual in khuanhlottu, in ngaithiamtu cu kan Bawipa Jesuh le kan Pathian siang lo cu ngaithiam theitu um lo. Mah le mah a ti sualmi khan a pakhatnak ah thil cang kan hmuhmi cu, Abram nun i thil cang kan hmuhmi cu thluasuah a co nain Pathian thinheng. A pahnihnak ah Abram nen i a cangmi ziang si ti le Egypt ram ah kan ei ning kan nung ning a ti nain um thei nawn lo, dawi a tong. A pathumnak ah cun ziang a tong ti le Faro bawipa le innsungsang ah poi lo ti menmi in mi a va ṭhih kha i siangpahrang inn le a sung i ummi pawl natsia a cuih zan ah a rang thei tawk i a tlun vekin zumtu na daithlang i ka daithlang i kan thlacam maw, Bawipa kan thangṭhat maw, nitin ten Pathian pehzom awknak kan neihmi maw, kan daithlang ve ten poi lo kan timi khan kanmah innsang lawng si hlah khaw. Paul le Sila cun an thangṭhat i thawnginn kiltu pa man rundam a co. An innsungsang ah rundamnak thu an phuang thei. Nang le kei cun poi lo kan ti ve ten ziang a suak thei ti le kanmah hrang lawng si loin kan kiangkap, kan inn hnen, kan pat uan cin tiangin siat camco in Pathian hmel a phentu a cang ṭheu timi kha kan hngilh lo dingmi ah hihi sim ka duh. Cucu Genesis 12 sung ta si. Genesis 20nak ah hitin ti lala. Genesis 12nak ah cun Faro siangpahrang bawipa in a nupi dingah a lak a ti. Asinain Genesis 20nak ah cun an va feh i a ti. An va feh tikah hitin a ti, a ti, Abram in Abimelek hnen i an thlen tikah, hi Abimelek le khi kanmah i ram minung pawl hin nang cu na mawi tuk i nangmah an lo duh ruang, keimah in that pang ning ruangah, ziang khal lo le ka nupi a si ka ti lo ding, nang khal a pasal ka si na ti lo ding, a naunu ka si ding, tiah ka lo sim vekin na ṭong ding, na ruat ding a ti vekin a nau ka si ti a va ti ngaingai tikah a hmasa 12nak cun Faro nupi an lak a ti nain 20nak ah cun Abimelek hi nupi dingah, cu si le falat thianghlim a si ahcun kan lak pei cu kan Bawipa nupi dingah an hruai a ti. An hruai ve ten Pathian thinheng lala i a zan rori ah a mang ah, siangpahrang bawipa i mang ah cun, Abimelek siangpahrang bawipa mang ah cun, khai na nupi i na run hruaimi, na innsung na luhpimi kha Abraham i nupi a si, kei tla naite lawnglawng ka thei ve. Cuih naite ka theihmi cu veidang ah cun Abraham Pathian, Isaac Pathian, Jacob Pathian kan ti nain Genesis 20nak ah Abraham mi mi menmen si lo so kho. Abraham mi kanmah vek mi menmen si lo. Ziang a ti, Genesis 20nak kha siar uhla Pathian in cuih Abimelek siangpahrang bawipa hnenah cun zan ah a rung i a ti. Khai na lakmi Abraham i nupi a si. Abraham kha ziang ah na ruat? Ka profet a si a ti. Abraham hi profet so kho a si. Cucu keimah i ka timi si lo, Paul i a timi si lo, kan AG Pathian na ṭuan i kan timi si lo. Cungnung bik Pathian in Abraham cu ka profet tiah a ti. Profet khal in a caan caan cu a daithlang ve si cu. Ṭong lo ding a ṭong i cutin a rak ti tikah, veidang ah Abraham thu ka sim nain profet a rak si a thu kha thupi ah ka ret lo, sinain Bawipa in ka nun i zirh tikah ka thei fiang ve. Curuang nangmah le keimah lawng si lo, mi sangsang tampi thlarau thuthup phur nei phuangtu khal Abraham vek khal in daithlang thei kan um thei. Asinain Pathian thinheng i tuizan ah khai a nupi cu na dai, na dai cet cet si le cu thih pulhnak le thim khuazing nan parah tlung ning a ti ve ten Abimelek in ziang ti, "Bawipa, kei ziang ka sual lo pi, aman fala thianghlim ka si a ti ruangah ka nupi ding ka lakmi si, ka sual lo pi," ti. Pathian in, "Aman, nang na sual lo, asinain na sual lo cingin na lakmi kha kei ka duh lo ruangah ka duh lomi ti na theih i na tuah si le cu thihnak thim khuazing na par a tlung ning," tiah a ti. Sim duhmi cu Abram hi kan rinsan zet nain a caan caan ahcun raithawi lai ah khalah tlangak in a sa fir ding tiang a rak it that a ti kha a rak sing tikah, Abram, na rak it hrimhrim i biak lai i na rak sing ruangah na te na fa kum 400 sal an tang ding tiah Pathian thu a rak ti zo, Pathian thu rak um zo. Curuangah Israel pawl sal an tanmi hi Abram i a rak sing i a rak daithlang ruangah khan Israel kum 40 le kum 40 nun, kum 40 ke an rak feh bet le an rak tuarmi muahmuah kan siar tikah kum 400 a rak kim. Cucu zo ruang ti le Abram in a rak daithlang, raithawi lai a daithlangmi le Abram in mi hrang i siatcamnak a suahpi le mi ram um thei lo dawi a tonnak le amah hrimhrim khal rawl Egypt ram i thluasuah hnangam zetik ei a tummi ei ngah lo i a umnak cu a daithlangnak ruang a si ruangah tuzan kan ralring ṭul he a si le a pakhatnak a daithlang ka ti si khawh. Tawi takten a netnak lamah a pahnihnak cun daithlang lawng si hlah. Kan ruah tlang dingmi ka duh. A daithlannak thu le poi lo kan timi thu ka sim ruangah tawi takten thunetnak ka sim hlanah Bible pakhat te ka vun sim ta ding i Abram in hitawkah Genesis 12nak le 20nak ah ka nupi si lo, ka naunu si, ka farnu si a ti vek cekci in Genesis 26 ah amai fa Isaac le Rebekah in an rung um awk tikah ziang an ti aw, hihi ka nupi si lo tiah a rung bum ve kha. Thil ṭha lo kan tuahmi hi kan tesin fa par tiang a luang ding timi kha ziangtik hmanh an hngilh lo ning. Mi ram i kan um khalle, mai ram i kan um khalle, kan tuahmi hi Proverb chungah dingfelnak in ram a uk i dingfelnak cu Pathian a duh a ti vekin kan nunnak ah cuih dingfelnak in hruai sehla minung in kan ṭong sual, kan palh sual um thei e. Curuangah Job Bible kan siar si le Job in zing a tho ve ten, zing tin ten a fale puai birthday kum tin ten a tuahsak i nuam zetin puai an tuah i sabit zu an in ṭheh hnu ah thaizing zingpit ten khuavang hlan ah a tho i a fale pawl siansuah thianhlimnak hrangah thla a camsak a ti. Curuangah minung cu Abram man pipi man, yang kan ti ning, tlaksamnak le yang lo tete a neih a si ahcun nangmah le keimah khal sambau in kan um thei. Asinain Job vekin thianhlim awknak kan tuah zangzang in Bawipa pawl awknak, Pathian thawn pehzom awknak hi kan neih zangzang a ṭul timi kha tuizan caan ah run sim phah in a pahnihnak kha a netnak lamah hitin ka run sim duhmi cu ziang si ti le Abram in ka nupi a si lo, ka naunu a si timi kha Abram kha tuphan a per lo so kho. Tuizan Abram tuphan per ka ti lo, Abraham kha a daithlang ti si. Tuzan caan ah minung tampi cu a khun a hi kan hmuh vel ten daithlang kan hmang ṭheu. Asinain tuzan caan ah kannih zumtu pawl in a khun a hi nakin a ludaw timi hi a kaih thiamtu le a man thiamtu ka thusimmi nan man ning tiah ka zum, nan thei thiam ning tiah ka zum. A khun a hi na ngahmi paoh khan na duh duh khan um loin a khun a hi kha a ludaw thawn bangrep ten a si maw tiin zoh thiam in a nungtu kan sinak dingah Abram kha tuphan a per lamlam lo. Hihi ka nupi a si lo, ka naunu a timi kha Genesis a tumpi 20 kha siar le uhla a hmaanmi a ṭongmi so khawh a si. Ziangah Abram kha Abimelek siangpahrang bawipa hnenah cun a nupi cu a laksak tikah zan ah Pathian vancungmi cun dai hlah, a nupi si tiin a rang thei tawk in a thlah nain Abraham a kawh i thu a sut a ti kha. Ziang ruangah ka para le ka ram ah thil ṭha lo na tuah? ka nupi tiah sim awla ziangtin kan lo ti lo ding pi? Ziang ruangah hitin ka nupi a si lo tiah na ti?" a ti. Abram in a hung ṭongsuak kha, a ṭongsuakmi cu ziang a si? Tuizan ah himi hi ka nupi a si lo ka timi hi Siangpahrang Bawipa ka lo sim ning. A pa le ka pa hi ka nupi pa le keimah ka pa hi pa pakhat kan si. Asinain nudang fa kan si. Curuangah ka naunu ngaingai a si ko a ti. Ha, ṭhaten ruat uh. Abram in ka nupi si lo a timi ka thuphan a per lamlam lo so khaw. Genesis 20nak ah hihi a pa le ka pa cu an bang aw nain a nu le ka nu cu nudang veve an si. Nu kan bang lo, pa pakhat kan si, nudang fa si, pa pakhat kan si tiah a sim. Ka sim duh sawnmi cu Abram in thuphan a per si loin ka nupi, ka farnu a si a timi kha thuhmaan a sim nain, thuhmaan a sim nain a sim lomi pakhat cu ziang si tile ka nupi tla a si tiah a ṭongsuak lo. Tuizan caan ah lo vattu pawl in an lo vahnak nam, raldotu pawl an raldonak letnet kha do ṭheh hlanah ret dan a si lo tiah dan pek salnak sungah kan hmu i, curuangah raldotu pawl khal in ral nek meh ko an do ṭul i an nam an hawi a ṭul i, lo vattu khal in an nam a hawi i a vat ṭheh suak a ṭul vekin Khristian kan nunnak ah kan hnaṭuanmi, kan thlacammi, kan pekmi, Bawipa kan thangṭhatmi kan ṭheh maw ṭheh lo? Abraham in ka farnu a si a ti. Bum kan ti nain bum a si lo, a farnu ngaingai si ko. Asinain a ṭong suak lomi cu ka nupi a si tiah a nupi a sinak kha a ṭong suak lo. Cuvekin Pathian hnaṭuan hi ṭawat ṭapiat in a hrek tete cu kan tuah nain ṭheh suak lo i a tuahtu kan um pang maw? Bawi Jesuh in ka rat sal tikah a net tiang i a tuahtu lawng ka run ding a si a ti. Curuangah a hrek le a tanbul a tuahtu si loin a cem net tiang tuah suaktu kan si dingmi kha tuzan caan ah a hlei cein sim ka duh. Curuangah daithlang ding kan si lo. Kan ka, kan ṭong, kan tuahmi cu ka ti zo vekin a khun a yi kan neihmi paoh in lennak duh men ah le mi nakin hleice duh men ruangah duhduh daithlang men umtu si loin Bawipa ih hna kan ṭuannak tla a net tiang in a cem tiang in kan tuah a ṭul. Curuangah tuzan caan ah a netnak ih ka sim duhmi cu cu sehla, minung tampi cun mah le mah khuan kan pe awknak cu sual kan tuah khalle, thlacam ding thei khalle, poi lo, tuzan man ah tahṭhimnak ah siama lai maw in maw, tuzan man ah he ka bang tuk aw ti caldom men it men sehla, a thlacam keel kha cam nawn lo in a bang men. Unau Halkha hla nan ti kha, ka dai lai lo, vulei dong tiang an ti kha, ka dai lo ding, leilung cem tiang ti. Ramthlo unau pawl in an vun let ve i, ka dai lai lo, vulei dong tiang ti kha, Ramthlo unau pawl in ka dai lai lo ti kha, ka dai lo lai an ti. Vulei dong tiang ti kha, vulei ek tiang an ti. Ani ṭong kha phundang linglet linglet khan rak si ve i, cem tiang daithlang lo tein kha, mi ram ah hna kan ṭuan nain na cam ding zat te sawh tla na um pang poi maw? Khai na sawh mi te kha na ngah ding zat ngah loin mi kiangkap tla siatsuahnak tla cang thei i, poi lo hi man ah kan timi kha Abraham vekin poi lo tiah a timi kha siatsuahnak a cang i, cun a nupi si ah a simsuah vek lo, a simsuah ṭheh lo vekin kan tuah ding ṭuanvo kan ti ding timi kha ṭuan suak lo le ti suak lo i kan um a si le kan hrangah thil ṭha lo ngaingai a cang thei ruangah daithlang lo tein kan nu kan pa a hleice in AG pawl komnak kan neihmi tla ka lungawi zetmi cu atu ah a Pathian thu lawng si loin hiti vek pawl kom kan neihmi cu, atu ah siama Laimawi tla nih cu kha hiti vek tete in um hlah sehla, kan fale, kan u, kan nau, kan far le kan ṭa le khui ah an um timi kha nan hmel hmanh kan thei lo. Asinain hiti vek Zoom le online tein kan tuah tikah hi online in tuahmi tla a ziangdang si lo. Thu tam zet kan theih ding, thazaang tampi kan lak ding ti hnakin ram ruangah maw, a dangdang ruangah maw, kan ṭhen ber aw ṭheh zomi kha thlacamnak te tal in mangawk tlangnak ten kan bu hlum deuh pei maw ti kan tuahmi te sungah daithlang lo ten himi a tla. An kei cu zan khat cu tu zan man te mah le mah sual a khon pe loin mi zawngzawng, mi ṭheh zawngzawng a taktak cu thu kan sim lai khalah zum phit in na duh le coka rual ve i men. Pei lo kan lo hmu cuang lo pi, asinain Pathian in a lo hmu so ko. Pathian lo thei a hrekkhat cu mi ram ah nan um, nan phitphai hna nan ṭuan khal le poi lo, ṭuan ko uh, nan hna belte cun ngai uh. Amah belte man rori na nana kha cu man lo cingte i teimak i caan pek si ruangah poi lo le sim ning zet, ṭuan ning zet in Pathian na ṭuan tu khal i kan ṭuan ṭheh lomi kha kan hrangah ah meng khala ṭihnungza a suak thei timi kha tuzan ah Sia Thang Thang i caan sinan a keimah sawn in remcang lo na ruang ka run hmanmi sela kan simawkmi Pathian in kan zaten tharin thluasuah nan pek sak hram seh.